Enot na tawag. Ikadawang tawag, Kisalde Consulta Belano, 52 anyos, soltero, nag-eerok sa Santa Cruz, Ocampo, Camarines Sur, aki ni Tomas Belano and Leonora Consulta, buot mag-agom, kay Marites Bartolome Claudio, 46 anyos, soltera, nag-eerok sa Santa Cruz, Ocampo, Camarines Sur, aki ni Mr. Juan Claudio and Mrs. Flora Bartolome. Ansisay man po na may naaraman na kaulangan sa sa tinawag na kakasalon, tabi man po ikaw kipaisi sa satuyang kora para ko para dai kita makaayon sa anuman na pagkakasala. Salamat po.
Diyos maray na aga po sa indo mga tugang, ngunyan nasa ika-19 Domingo nin taon, an pagtubod sa Diyos. Nagtutubod kita na ang Diyos iyon sa tuyang padudumanan, pakatapos kan buhay niya to digdi sa kinaban. Nagtutubod kita na sa ikaduwang buhay, sa buhay na mayong kasagkuran, naglalaom kita na sa tabang kang grasya ni Jesus, mapasatuya an mamurawayon, asin langit no na pagkabuhay. Ipamibi niya to sa selebrasyon nin Eucharistia, na makamtan man niya to an mamurawayon na pagkabuhay sa kahadean ni Diyos. Sa misang ini, makakaibahan niya to an satuyang Kura Paroko, si Reverendo Padre Danilo V. Arnante. Matinuloy nila sa pagbuong ng Santa Misa. Salamat ng Ama, kasindihan natin, kasindihan ng Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ng Jesucristo ng Baranda, at ang karoon ng Diyos, kasi ang nagkasalamat ng Espiritu Santo, mapa sa Indo, Gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntan sa itong mga kasaalan, tanganing magkanig o kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Gabos kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya ako nangangadji Santa Maria, Dani na Birhen, sa gabos ng Angeles sa Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak man lugos sa tan Diyos na makakamhan asin pagapatawadan sa atong mga kasalan, darong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Diyos na makakamhan, sagkod pa man na sa pasabong kan Espiritu Santo, nangangahas kaming mag-apod sa ngaran na Ama. Himuon mo sa puso mi ang Espiritu nin pag-ampon nin mga aki, tanganing magkani ko kaming makalaog sa panugang pamana, huli kay Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mo asin kan Espiritu Santo, nabubuhay asin naghahade, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po kita sa paghinanyukan mga babasahon. Sa enot na babasahon, ipinapahayag na sa enot na babasahon ang mensahe na papabayaan ng Diyos ang sisay man na may tunay na pagtubod asin nabubuhay susog sa Diyos no na paglaom na ini. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin kadunungan. An bangi kan Paskwa, enot nang naaraman kan mga magurang. Tanganing may tamang pakasabot kan mga panuga na sa indang tinubod. Magkaigwa sinda nin kusog buot. Naglaom an sa imong banwaan, kan kaligtasan, kan mga suripot, asin kan pagkarumpag kan mga kaiwal. Takung ano mo pinadusahan ang mga nagtumang, iyuman inapod mo kami sa imo asin pinamuraway. Kaya ang mga banal na aki nin karahayan, hilom na nagdudulot nin atang, asin burunyog na inuutob ang Diyos non natugon. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial, ang simbag, paladan an banwaan na pinili kan kagurangnan, tanganing mapasaiya. Paladan ang banwaan na pinili kang kagurangnan, tanganing mapasaiya. Mga suripot, mag-ugma kamo sa kagurangnan. Sa mga matanos na bagay an pag-umaw, paladan an nasyon na ang Diyos iyo ang kagurangnan. An banwaan na pinili niya na maginyang pamana. Paladan ang banwaan na pinili kang kagurangnan, tanganing mapasaiya. Uya ang mga mata kan kagurangnan, yaon sa mga may pagkatakot sa iya. Para sa mga naghahalat kan sa iyang karahayan buot, sa pag-agaw kan sa idang mga kalag sa kagadanan, asin sa pagbuhay sa inda sa tiggutuman. Paladan ang banwaan na pinili kang kagurangnan, tanganing mapasaiya. An satong kalag naghahalat sa kagurangnan, tabang sato asin kalasag niyato siya. Sa iya mauugma ang satong puso, ta sa banal niyang ngaran kita nagtiwala. Mapasamuya ang karahayan mong buot kagurangnan, kaming mga naglalaom sa imo. Paladan ang banwaan na pinili kang kagurangnan, tanganing mapasaiya. Si Abraham nagbaklay maski nangani da iniaram kung sain an padudumanan niya. May dakula siyang pagtubod sa Diyos na iyo ang nag-apod sa iya. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreyo. Mga tugang, ang pagtubod iyo ang pagpatotoo kan mga linalaoman, ang pagpatunay kan mga bagay na daay nahihiling. Sa bagay na ini, pinatotoohan ang mga magurang. Huli kan pagtubod, si Abraham nagpuyog kan apodon magluwas, pasiring sa lugar na mapapasaiya bilang pamana. Nagluwas siya, day aram kung sain makakaabot. Huli kan pagtubod, nakisampot siya sa daga na ipinanuga sa iya, garo dayuhan. Nagierok sa mga tulda, kaiba si Isaac, asin si Jacob, na mga kaiba niyang paramana, kan iyo man sanang panuga. Linalaom niya ang syudad na igwanin mga patugbadan, syudad na ang arkitekto, asin para tugdok, iyo ang Diyos. Huli kan pagtubod, minsan nangani si Sara baog, nagkaigwa siya nin kakayahan na magkaaki, dawa lihis sa edad. Palibhasa,
Sa paghuna niya, sinanuga, mapapaniwalaan. Kaya namundag sa sarong tawo, nagaruman sa nagadan ang mga aki na ini. Siring kadakol sa mga bituon kan langit, asin siring na dai mabibilang sa baybay, sa gilid kan dagat. Sa pagtubod, nagadan ini gapos, dai ninda nakamtan an ipinanuga, alagad dai nahiling ninda, saka pinataratarahan sa harayo, asin midbid ninda nasinda mga dayuhan, saka nakikihimanwa sa daga. Taan nagsasabi kan siring na pagpahiling, naghihidaw nin inang daga. Kung pinapagiramdom ninda ang sa indang hinahalian, magkakaigwa ko ta sinda nin pagkakataon na makabalik. Ngunyan, minawot ninda o garing na makaabot sa orog karahay o sa madaling sabi sa langit nun. Kaya dahil ikinasupog kan Diyos na sinda mag-apod sa iya na sa indang Diyos. Tainandam ninda siya nin syudad. Huli kan pagtubod, si Abraham kan binalo, itinulot ni Isaac. Asin siya nag-ako kan mga panuga. Andam sa pagdulot kan bugtong niyang aki, asin dapit sa iya, isinabi. Ki Isaac magkakaigwa kaning kapag arakian na madarakan sa imong ngaran. Sa isip niya, minsan pa sa mga gadan, ang Diyos may kapangyarihan na magbuhay liwat. Kaya nakuaman niya giraray si Isaac bilang tanda. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po kita sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus sa iyang mga disipulos, "Day kamo matakot, sadit na ariponpon, huli tami pinagmarahay kan sa indong ama na itao sa indo ang kahadean. Pabakalan ang mga rugaring nindo asin maglimos kamo, maggibo kamo nin supot na dai nagdadanay na kayamanan sa langit, na dai nararanihan kan parahabon, ni nararaot kan mga gamo-gamo. Takon sain ang saray nindong yaman, yaon man ang sa indong puso. Hahagkusan ang sa indong habayan, asin sindihan ang sa indong mga lampara. Mag-arog kamo sa mga tao na naghahalat sa indang kagurangnan, pagbalik hali sa kasal. Tanganing pag-abot, asin pagtuktok, tulos ninda siyang mabuksan. Paladan ang mga surugoon na iyan,
na pag-abot kan kagurangnan, maabtan na nagbabantay. Amen. Nagsasabi ako sa Indo na mahagkos siya asin papatukawon sinda, dodulokon asin lilingkudan. Kung mag-abot sa ikaduwang turno nin pagtanod o sa ikatulo asin maabtan na siring, paladan sinda. Aramon nindo ini. Kun aram kan kagharong kung no arin maabot ang parahabon, dahil siya mapabaya na masalakatan ang sa iyang harong. Kamuman, magpakaandam, hulita sa oras na dainindo hinuhuna, maabot ang aki nin tawo. Nagsabi si Pedro, kagurangnan, kami ang tinataraman mo kaining parabola o ang gabos. Nagsabi ang kagurangnan, sisaingon yan ang maimbod asin matadong na namamahala na papamayuhon kan kagurangnan an sa iyang mga surugoon. Tanganing itaon niya sa inda ang tanda nin trigo sa talaan na panahon. Palada ng surugo na iyan, na pagbalikan kagurangnan, maabta na siring ang ginigibo. Sa totoo, sinasabi ko sa Indo, papamahalaon siya sa gabos niyang rugaring, alagad kung magsabi ang surugo na iyan sa iyang puso, halipaan kagurangnan ko, asin magpuon manghampak kan mga lingkod na lalaki, asin uripon na babayi, magkakan, mag-inom, asin magburat. Maabot ang kagurangnan kan surgo na iyan sa aldaw na dain niya siya naghuhona, asin sa oras na dain naaaraman. Papadusahan siyang makuri, saka idadamay ang mga mayong pagtubod. Alagad itong mga surgo na aram ang kabutan kan sa iyang amo, alagad dain nagandam o naggimo kan sa iyang kabutan, hahampakon nindakol na beses, anday nakaaram, alagad naggibo kan mga bagay na unong kaiyan, sukat siyang hampakon. Magkakamit nin dikit na paghampak. Ang tinawan nindakol, sisingilon nindakol. Asin ang pinaniwalaan nindakol, hahanapan nindakol. Marahay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos. Yaon na po kita sa ika-19 Domingo kan ordinaryong panahon, asin ang ebanghelyo niya tungon yan, ginuno sa ika-12 kapitulo kan ebanghelyo ni San Lucas. Igwa akong amigo na nagtatrabaho sa gobyerno, sabi niya sa kuya, niya, Father, disganado na ngaya ako sa satuyang gobyerno. Lalo na sa sakuyang mga kairiba sa opisina. Tano man niya ako? Nahihiling ko ngaya ang korupsyon, nahihiling ko ang karatan. Asin pag minatuyaw ako, gabos sinda anggot sa sakuya. Ako nalugod ang minaluwas na maraot. Sabi ko sa iya, de kang madisganar, marenganita yaon ka dyan. At least, kung gabos nagigibuning sala, at least igwaning saro na nagigibunin tama. De ka magpa-influensya sa sainda. Disganado. Alagad sabi ko, sige sana, padago sana ang pagserbe para sa banwaan. Igwaman akong sarong leader sa sarong grupo religious na disganado na. Sabi niya, Father, ma-resign na ako. Dai ko na kaya. Gabos na lang ako kinukontra, gabos na lang, ako na lang gabos ang sala. Kaya, habok ko na, disganado na ako. Sabi ko, dai ka madisganar. Dahil, actually, ang kinaban, arog ka iyan.
dawa sa inkang departamento, dawa sa inkang estado, dawa sa ina lugar, dawa sa anong oras, makakamati kaning pagka-disganar. Actually, ang mga binasa niya ngunyan mga tugang, gabos kasimbagan sa mga grupo, sa mga komunidad na nadidisganar. Sa inot na babasahon na ginuno sa libro nin kadunungan, ini mga tugang, the Book of Wisdom, isinurat ini siguro mga more or less 100 years before the birth of Christ. Mga 70 o hanggang sa gatos na taon bago si Kristo namundag. Asin ang sitwasyon kay ini mga tugang, itong mga Hudiyo na nag-i-star sa luwas kang Palestine, nasusupog sa indang background na dati sinda uripon sa Ehipto. Dati sinda uripon sa Ehipto. Asin ang sa indang kairiba, yaw sinda sa along the Roman Empire, mga haralang ko ang inadalan. Kaya ang iba sa inda, gusto ng bayaanan ang sa indang pagtubod, especially ang mga hoben. Gusto ng kuguson ang pagiging pagano. So iyon ay ang problema. Nadidisganar na sinda sa indang pagtubod. Kaya isinurat ang libro nin kadunungan, tanganing i-encourage sinda na ininda dapat ikasupog ang sa indang ginikanan. In fact, kaya nga ni sa satuyang enot na babasahon, isinaysay ang sa indang eksperyensya, kadikit halipot na isinaysay ang sa indang eksperyensya sa Ehipto na kung paano sa sarong okasyon during the first Passover, kung paano ang angel of death ginaradan ang mga firstborn kan mga Egyptians, as in sa parehong sitwasyon ang mga Israelita nag-i-enjoy kan sa indang Passover kang hinanda nindang lamb na idinulot sa mahal na Dios, as in susog sa instruction kan kagurangnan, pinagsalusaluhan ninda. So ining bagay na ini, ang mga Egyptians na mapangyari, mga yaon sinda sa poder, alagad pinadusahan sinda kang Dios. Samantalang mga Israelita na mga bihag, sinda kinasihan kang Dios. Kaya ninda dapat ikasupog ang sa indang ginikanan, ang sa indang mga eksperyensya. So minsan yun nga sa kuyang istorya, na minsan kita man nadidisganar. Daita aram kung ano ang satuyang gigibuhon. Kaya ang surat sa inot na babasahon, minapagirumdom na dai ka mo madisganar. Dahil dai kita nag-aaram, ang Diyos iyo ang naghihiro sa gabos. Sa ikaduwang babasahon mga tugang, another group kan mga enot na Kristiyano, mga enot na Kristiyano, itong mga Hudiyo, mga dating mga Hudiyo na na-convert into Christianity, sinda pinag-uulog-ulog kan dating kapwa ninda mga Hudiyo, pinagpipirsigir sinda. As in itong mga pagano, pinagningiritan sinda. Kaya sinda nadidisganar. Namimiss ninda itong datindang buhay bilang mga Hudiyo, ang templo, na kung saan duman sinda nagdudulot ng atang, kaya sinda na gusto nindang gusto nindang magbalik. Bayaanan sa indang pagiging Kristiyano. Kaya sa mga disipulo ni San Pablo, na daita arma ang pangaran, nagsurat para sa inda. Iyo ini ang ikaduwang babasahon. Ang ikaduwang babasahon, hali sa surat sa mga Hebreo, para sa inda ang surat na ini. Anong sinasabing di? Isinaysay digdi ang pagtubod ni Abraham. Na si Abraham, pinanugaan kang Diyos na siya ang magiging ama kandakol na kapag-arakian. Alagad,
naggugurang na lamang sinda, bakod lang na naggugurang, kundi si Sarah na sa iyang agom, baog, bugok. Alagad mas kinasiring kayan ining mag-agom, daynaw araning paglaom. Dainawaraan sa indang pagtubod sa mahal na Dios. Kaya nga ni, eventually, si Sarah nagbados. As in, si Abraham, pinaduman sa lugar na dain niya aram kung sain. Alagad mas kinadain niya aram, nagsunod siya, nagtubod siya sa mahal na Diyos. Maski dain niya aram sa ilang lugar na ini, maapamang katong GPS. Hanap po, yaw na kiudig sa, napirang kilometro. Mayo, talagang sa pagtubod sa mahal na Diyos, nagduman si Abraham. Pag-abot duman ni Abraham, ang Kanaan, ang promised land, okupado nin mga tao na kung sain siya nagduman, kala ko baga, tuga ini kang Diyos, alagad na itulo sa itinao. Alagad maski na nga siya, estranghero duman sa lugar na ito, dahil nawara ang pagtubod ni Abraham na ining lugar na ini, itatao ini sa kuya kan kagurangnan. Aram po nito mga tugang, dahil nangyari iyan sa lifetime ni Abraham, itinao ini sa iyang kapag-arakian. Sobra pa sa expectation ni Abraham, dahil itataon kan Diyos sa iya ang dagang panuga, asin ang dagang panugang iyan, ultimately, iyo ang kahadean nin langit. Bakusan ang Kanaan, kundi ang kahadean kang langit, itatao sa kapag-arakian ni Abraham. So, si Abraham, tinugaan kang Diyos na magiging ama ning kapag-arakian, tinawan siya ning aki, si Isaac. So, gabos, okay na, tranquilo na, nasusunod, susog sa plano kang Diyos. Alagad, anong sabi kang Diyos sa iya? Abraham, idulot mo sa kuya ang buhay kan sa imong aking si Isaac bilang sakripisyo. Kung ika si Abraham, sulusulong aki, gurang ka na, sulusulong aki. Sasabihan ka kang Diyos, idulot mo ang buhay kan sa imong aki sa kuya bilang sakripisyo. Gigibuhon mo? Siguro kung ako masabi, Lord, nagtungag ka sa kuya na akong magiging ama kang gabos na pagkapag-arakyan, ngunyan sulo-sulo kong aki, kukuanon mo pa? Ano ka, siniswerte? Alagad si Abraham, danay, dahil lamang nagbari ang sa iyang pagtubod. Sinunod niya ang tugon, ang sugo sa iyang kagurangnan. Iiniba niya si Isaac. Aram ta ang nangyari dahil sa pagtubod ni Abraham sa Diyos na dahil nagbabari, dahil kinuha kang Diyos ang sa iyang bugtong na aking si Isaac. Kaya dahil sa pagtubod na ini, isinaysay sa surat sa mga Hebreo na sinasabi sa mga Kristiyano, sangunyan da inindo aram kung ano ang nangyayari. Alagad da ikaw mawaran ng pagtubod, arog sa satuyang ama na si Abraham. Ining mga convert na mga dating Hudiyo, na pinagtutuya-tuya kan sa indang dating kairiba, as in pinagngingiritan kan mga pagano, sinuratan kan surate sa mga Hebreo na sinasabi sa inda na daika mo madisganar. Dahil dawa, inido aram sa ngunyan, ang nangyayari, magtiwala lang kamo sa Diyos, arog sa satuyang ama na si Abraham. So yan ang sinasabi sa ikaduwang babasahon. Ngunyan mga tugang sa satuyang ebanghelyo, another group na mga Kristiyano, mga early Christian, ini mga tugang isinurat, mga circa 70 after the Pentecost, na ini mga Kristiyano na naghahalat, ng mga dating mga Hudiyo, na naghahalat kang pagdatungkan sa tuyang kagurangnan, naglalaom sinda na si Jesus, mabalik sa sainda, maabot giraray, mabalik giraray, tanganing darahon sinda sa kahadean kang Dios. Alagad, naglilipas ang panahon, pero mayong nangyayari. Pero baka talaga daiman maabot ang kagurangnan. Baka sala ang samuyang expectation. Baka
Daiman talaga madatungan sa tuyang kagurangnan. So iyon ang sitwasyon. Kaya nadidisganar sinda. Kaya uya si San Lucas, ang sa iyang ebanghelyo, pinanungod niya sa mga enot na Kristiyano kang panahon na iyan. Ano sabi digdi sa tuyang ebanghelyo? Sabi ni San Lucas, dai kamu matakot sa dit na ariponpon. Hulit na pinagmarahay kan sa indong ama na itao sa indo ang kahadean. Pinagmarahay kan sa indong ama na itao sa indo ang kahadean. Sa madaling sabi mga tugang, actually, itinauna sa sainda. Itinauna sa satuya ang kahadean. Kan suarin, kan sinda binunyagan, kan kita binunyagan, itinauna sa satuya ang kahadean kan Dios. Asin magkakaigwalang inining kapanoan sa satuyang pagkagadan. Kaya nga sabi di San Lucas, pinagmarahay kan sa indong ama na itao sa indo ang kahadean. Pabakalan ang mga rugaring nindo, asin maglimos kamo, maggibo kamo nin supot na dai nagdadaan. Ito kay mga Hudiyo kang panahon, pinaparakal nila sa indang sadiri, asin nawaran sila ng mga posesyon. Ang iba sa sainda, nagkagaradana, ang iba sa sainda, ginaradan. Dahil pinipersigir sinda. Kasi sabi nila, baka napasala kami o baka di man talaga maabutan sa tuyang kagurangan. Kaya isinurat si San Lucas, itinauna sa indo ang kahadean. Sabi dito sa tuyang ebanghelyo, alaga danay nindong palaadon ang sa indong ilaw. Natatandaan nindo mga tugang, kang kita binunyagan, sinusuluan ang kandila, nagpapahiling na iyon ni ang liwanag ni Kristo. Asin sa tuyang pagbunyag, sinasabi kang padi na, danay na paliwanagon nindo ang sa indong ilaw. Kaya sabi ni San Lucas, danay nindong kaganan palaadon sa indong ilaw, kagananing lana, tanganing ang sa tuyang ilaw, dahil mapalsok. Kung mapalsok iyan, mapapasala kita sa satuyang inaagihan. Madiklom ang satuyang inaagihan. Paano niya ito papaliwanagon sa satuyang ilaw? Kagananing lana. Ano ang lana? Ano ang sinasabing lana, igdi? Sinasabi ni San Lucas na paliwanagon, danay na paliwanagon sa tuyang ilaw. Sa anong paagi? Sa pagtabang sa kapwa. Sa pagkamuot sa kapwa. Iyo yan ang lana na mapaliwanag kan sa tuyang ilaw. Danay na paliwanagon sa tuyang ilaw sa paagian pagtabang sa kapwa. Si mga nagmumundo, si mga may problema, itautan sa tuyang talinga sa pagdangog. Si mga nagkakasala sa tuya, patawadon. Si mga nagugutom, pagkakanon. Si mga napapaha, painumon. Sa paaging ini, minakaag kita ning lana sa satuyang ilaw. Kaya nga sinasabi ni San Lucas sa satuyang ebanghelyo, magtipon ka muning kayamanan, bako sa kinaba na ini, kundi duman sa langit. Sa paggibutan ng karahayan sa satuyang kapwa, minatipon kita ning kayamanan duman sa langit. Ang kayamanan na iyan, dai nawawara, dai binubukbuk. Natandaan ko lang kan nagkaigwaning mga investments. Igwa kong naarama na mga teacher na si sa indang insurance o itong sa indang pensyon. Inubos nila duman sa investment. Pagkatapos itong investment, nawara, nalugi. Anong nangyari? Kadako lang mga inatake sa puso. Nagkagaradan. Ang iba dahil na makamove on, sagkun mo niya, naghihire lang dahil si sa indang pension, naubos duman, inubos duman. Tano ta kinaagduman, tanganing magdakol, tanganing lalong mag-asenso, alagad nawara. Na maski sarong sintabo, dai na nakabalik. So sinasabi ni San Lucas na ang satuyang pagrurugaring i-transform niya to
na maging kayamanan sa langit. Paano yan gigibuhon? Kung igwa ka, magtabang ka sa kapwa. Kung igwa kang kakanon, igwa dyan sa satuyang mga kapalibutan na mayong kinakakan, magtao maski sarong pandesal. Natatanda ko kan ako, aki pa, pag may gulay kami, ini patuson darahon dumangki kilola mo, ini idarahon, nagpapati na ra tauhan. Minsan masabi ako sabot ko sana, ata dikit-dikit na sana, itatao pa duman. Nagpapati na ra tauhan. Pero kami man, pag may kaming panira, may marisim yun, ay tama, may nagtao sa samuya. Magayon na maray na nagpapati na ra tauhan. Pero ngunyan, daina, maski kapitbahay mo, daay mo aram ang pangaran. Neighbor mo, daay mo aram ko sa indang pangaran. So kaya mga tugang, napakagayon, kung igwa kitang kadikit, matao kita duman sa mayo. Sa paaging iyan, nagtitipon kita ning kayamanan sa langit. Asin ang kayamanan na iyan, dai nalalapa, dai nawawara. So kaya sinasabi ni San Lucas, magtipon kamo ning kayamanan, bako sa kinaba na ini, kundi duman sa langit. Pero ano man daw, may mga aram kita na mga asinsado na, pero dai mo lamang mahagada ning tabang. Asinsado na, milita asinsado na, dai na nakakabisto. Milita asinsado na, habang nag-aasinso, lalong nagiging kuripot. Kan Domingo sa Ebanghelyo iyan, daita iyan madadara sa langit. Daita iyan miski sa kadikit kayan, daita madadara sa langit. So ano ang marahay? Magtipon kita ning kayamanan, bako sa kinaba na ini, kundi duman sa langit. Asin ang kayamanan na yan, lambang karahayan na idinudulot, itinataon niyato sa kapwa, nagtitipon kita ning kayamanan sa langit. Kung kamu hahaputon kung ganyan, kung ang pagtabang sa kapwa, pagtipon ning kayamanan sa langit, haputon ko daw kamu saro-saro, mayaman na po kamu ganyan sa langit. Dakol na daw kamong tipo ding kayamanan sa langit. Ang pagtabang sa kapwa, sabi ko subago, bako sa ng financial, bako sa ng material, kundi pagkamuot, love, pagpapatawad, pagpapasensya, understanding, pagserbe. So kadakol paagi, tanganing magtipon kita ning kayamanan sa langit. Dahil sabi ni San Lucas, kung yaon sain ang sa imong kayamanan, yaon man duman ang sa imong puso. Kaya kung nagtitipon ning kayamanan sa langit, ang gabos na paagi tanganing makamtan mo ang langit, gigibuhon mo dahil yaon duman ang sa imong puso. Mga tugang, dahil ako misinterpret ang sa tuyang pagsisimba, bako ini ang katapusan. Ang sa tuyang pagsisimba, masabi kita, gusto kong mapalangit, tamasimba ako. Ang sa tuyang pagsisimba, kapinunan sa na ini. Tanganin kita magtipon ng kayamanan sa langit. Ang buot sabihon, sa tuyang pagluwas niya to, pagkatapos kan misa, pagluwas niya to sa tinampo, mapuon pa sanaan sa tuyang pagtipon sa langit. Kumbaga, ining Santa Misa, iyo ang hinuhugutan tang enerhiya, tanganin kita makatabang sa satuyang kapwa. Kaipuhan ta ang misa. Digdi kita nagkukuha ng energy, halik kay Jesus mismo, tanganin kita mag-ibon ng karahayan sa langit. And the whole week, puon Lunes hanggang Sabado, preparasyon kang another mas sa maabot na Domingo. Tandaan ta, di sa Ebanghelyo San Lucas, anong sabi niya? Kung an abo, pag-abot na maabtan na nagpupuka ang sa iyang surugoon, ano sinasabi digdi? Mas hagkus siya ng apron, pagsisirbihan niya ang sa iyang mga surugoon. Among nalugod, sibus nalugod ang maserbi sa surugoon. Actually, mga tugang, nangyayari yan every Sunday. Pag kita nag-aatindir ng Santa Misa,
Si Jesus ang nagseserbe sa satuya. Sa misa, anong ginigibo nindo? Nakaturo ka sa namang baga kamo, di ba? May ginigibo kamo, mayo, nakaturo ka sa mayo. Si isa naghihiro, si Jesus, sa paagan mga lectors, itinataw sa indo anta sa iyang tataramon. Ano? Pinapakakan kita kan sa iyang tataramon. Pagkatapos, sa sakramento ka, sa liturhiya kang Eucharistia, ano ang ginigibuta? Pinapakakan kita kan sa iyang hawak, as in pinapainom kita kan sa iyang dugo. Kaya tama ang sabi ni San Lucas, pag naabtan kitang nagpupuka, ang Diyos ang matao sa satuya, nin ka ang maserve sa satuya in kakanon, satuyang inomon. Kaya pag komunyon, ano sinasabi kang padi? Hawak ni Kristo. Anong ginigibota? Mangangana lang baga kita. Dahil kita nagtrabaho, hinuhungit pa kita. Si Jesus ang nagigibo kayan, pinagsisirbihan kita. Kaya ang misa is a prefiguration kang buhay niya to sa langit. Kaya ang sinasabi ni San Lucas, dahil kita matakot sa mga sitwasyon mo niyan, na panahon, nahihiling-taan sa tuyang kapalibutan, na pano-pano ning korupsyon, gutom, gyera, dahil kita maghadit, magtiwala lang kita sa Diyos. Arog sa enot na babasahon, ang Diyos, iyo ang nagtao ning karahayan sa iyang mga tao. Sa ikaduwang babasahon, si Abraham, nagtiwala sa Diyos, maski nangani dahil niya aram kung saan siya maduman, pero nagtiwala siya sa Diyos. Dahil niya aram kung anong mangyayari, nagtiwala siya sa Diyos. Kaya sabi ni San Lucas mo niyan, dahil kita matakot. Alagad paliwanagon ang satuyang ilaw, kagananing lana na iyo ang magpapaliwanag kan satuyang ilaw, tanganing di kita masingkog sa satuyang linalakawan. Igwang sarong padi na malisyahan niya ang sarong sakristan, banalon. Asin permi nagpapangadji, naglalaog duman sa sarong kwarto na igwang crucifix, na dakulang crucifix, sinabi niya duman sa aki, Nonoy, anong ginigibo mo dyan sa kwartong iyan? Mamo, father, igwa ako dyan amigo, permi kami nag-uulay, madya ngay hilinga ngaya. Nagduman sila, tinukdo itong crucifix. Ini po ngayang lalaking ini, paglalaog ko, permi kami nag-iistoryahan. In fact, permi ko siyang dinadarahan ng tinapay sa kaarak. Sabi kang padi, nga nonoy, haputa daw ngayaan sa imong amigo, kung paano ako makakaduman sa langit, ang sa kuyang kalag, kung paano makakaduman sa langit. Ay ipong father, hahaputong ko. The following day, sabi kan si Aki duman sa padi, Father, hapot ko na po ngaya. O ano da ngayang sabi kan sa imong amigo, Father, kung gusto mo po da ngayang makaduman sa langit, ang sa imong kalag, mag-atamang kaning tulong kurang, ikaan mapakakan, ikaan makarigos, ikaan malinig sa sainda, sagkod na ang tulong ini magadan, ikaan maataman sa sainda. Ang bandang badong, ikaang malaba, ang saindang hinihigdaan, ikaang malaba, sagkod na sinda magadan. Ining padi ginibo. Asin, itong ikatulong, kan magadan, itong ikatulong gurang, sabi kan si Aki, Father, sabi nga kan sa kuyang amigo, tapos ka na kan sa imong mission, dahil mahaloy, madumang ka na sa iyang kahadian. Dahil naghaloy ang si Padi nagadan. Asin, nahilingan sa iyang kalag, nagsasakat sa langit. Subot sabihon, maski si Padi, dahil sapat ang misa, tangani makadumang kita sa kahadian kan langit. Dahil, sige man ang misa mo, sige ang simbata, tapos ang satuing ugali, dahil maintindihan, what is that? Kaya ang misa dapat magdara sa tuya sa pagserbe sa satuyang kapwa. Because the more we serve our neighbors, the more na nagtitipon kita ng kayamanan sa langit. Amen. Matindog kita. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit, asindaga,
asin kay Jesucristo, aking bugtong niya, kaguranan ta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan, asin ilinubong, huminilik sa mga gadan, kani katulong aldaw na buhay liwat, ali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Dios amang makakamahan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ni laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Bilang kapag-arakian ni Abraham, nagtutubod kita sa Dios, mantang dinudulot niya to sa iya ang mga pangangaipo, asin mga kasibutan kan sa tuyang buhay. Sa lambang kahagalan sa tusimbag, kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Ulitin po niyo. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong iyang pamibi. Sa mong Tanganay ang simbahan sa bilog na kinaaban, padagos na magpahiling ni hararom na pagtubod sa Diyos na nagigiya kang gabos na mga pangyayari sa kinaaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganay magtalubuan sa tuyang pagtubod, magsarig sa mga linalauman asin maging dak sa mga bagay na di niya to nahihiling. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tangani ang nalagalag sa dalan nin buhay, makabalik sa tamang agihan, asin makapuling ligtas sa tunay na ginikan, erokan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tangani ang managihelang asin ang mga makuri ang kamugtakan kan hawak asin isip, mag-ako ning kusog sa Dios asin tabang sa kapwa, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tangani ang mga gadan mag-ugma sagkod paman sa kapanoan kan nakakaligtas ng kapangyarihan kan Dios na danay nindang minawot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, maraming ang sa imong tataramon, magdanay manlugod sa muyang puso, huli ki Kristo na sa mong kagurangan. Amen. Matulog kita sa pagkakas. Sa
kang kagurangnan ang atang sa imong mga kamot para sa pamawalas ng kabuhayan sa iyang alam para man sa pagkinaman niya o sa katilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaugaying ako ang mga atang kan sa imong simbahan na sa pagkaherak winaras mo ang mga idudulot asin mapangyaring gibuhan na maging misteryo kan sa moyang kaligtasan huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan sain magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama Dios na makakamahan asin daing kasagkuran huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Siya na naherak sa mga sala nin tawo nagpakumbabang mamundag sa Birhen. Siya na nagtios kan krus nagtalingkas sa danay na kagadanan. Asin sa pagbangon hali sa mga gadan nagtao sa munin buhay na daing kasagkuran. Kaya bakan mga angeles asin arkangheles, kaya bakan mga tronos asin dominasyones, kaya bakan gabos na langit no nahukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo ni Hesu Kristo sa mong kagurangnan. Kan siya sa rugaring nabuot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagkuhanin tinapay asin nagpasalamat, binaak ini, asin itinaw sa siyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan ka ini, tayo sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siriman pagapamanggi pagkuan niya manin kalis sa singgirari nagpasalamat sa imo, itinaw sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos, asin mag-inom ka ini, tanayang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipa napapabulosan para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagdudulog sa iyang pagkagalan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imo simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon, asin kan sa mong Obispo, si Rex Andrew, asin kan gabos na klero.
Siring man girom dumas sa imong pagkaherak ang samong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos ng mga gadan. Dangan na ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhina na ni Dios, kaiba ni San Jose, ang sayang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, nakaidtupan, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkuran, mag-umawa sin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kay ba niya, asin sa iya, sa imo Dios sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan mga sa pagkasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos ng mga kapanahonan. Kan Dios no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niyamo niyaw sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit, ang samong kakanon sa roal daw, itaw mo sa muya ang ngunyan, asin patawaron mo kami kan samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya, asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warason sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kami natabangan kan sa imong pagkaherak, maging dani nataling ka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas, na si Heso Kristo. Ulitas sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Heso Kristo ang kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ikan na nabubuhay asin naghahade sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda nin katuninungan.
mga kasalangkan kinaban, paladan minapod sa pamanggi kay ning kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maumayan. Suna sa punag sa sado, masirig sa imo, ako isinusubo. Kapangyarihan na daing masayo pa, katungan na daing at sa iyo sumay sa iyo sa pagkakatusahan, pag-ibos na langit matatanawan. Kung yaon sa iyo sa kudan at iyaw sa iyo nawate ang nakakata sa kudan kaligtasan. Kung yaw sa iyo sa kuya katuyuhan asinang kaaamdan. Ang hawak mo iyo at sa kuya kamayan, ang kasintahan sa samuyang kabutuan. Kung yaon sa iyo Mamibi kita. Kagurangnan ang komunyon kan sa imong mga sakramento na samong inako, magligtas lugod sa mo asin kami parigunon sa ilaw kan sa imong katotohan, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita para sa nagkakapirang anunsyo. Pizza 30 kan Agosto, yung 29 Foundation Anniversary kan sa tuyang parokya sa pagkaaga, igwang wedding mass, alas 9 nin aga. Pagkahapon, PW Day, open pagiraray po, bukas pa para sa mga generous na mga kalag na buot magtipo ning kayamanan sa langit. Pagkakataon ta po ini na magtabang po kita, ano? Ang dikit na sa tuyang itatabang dawa 5 pesos kung igwa kita, itabang ta po, ano, para sa satuyang mga tugang na mga may kakundian. So,
Gibuhon ta po iyan sa pizza 30 kaining Agosto. Sigbot pong magtabang, magdulok na lang po sa opisina o kundi ki manayuyi, itao po sa iyan sa indong mga donations. Ano? Don't worry, igwa po kita kaya ng mga financial report pagkatapos kan sa tuyang aktibidad kung napasainan sa indong mga donations. Sa pizza 21 hasta 29, iyo ang Misa Novenario in honor of Divino Rostro, alas 4 ning hapon po sa pizza 21, ang sa tuwing misa digdi sa parokya, kaya pagkaaga mayo kitang misa kundi hapon. Alas 4 ning hapon. Pizza 29 kan Agosto, iyo ang sa tuyang traslasyon, alaunang hapon mahali, asin pag-abot naman sa OLPC, magkakaigoy taning misa para sa traslasyon, alas 4 nin hapon. Pag pizza size, iyo ang fluvial procession, alauna sa Tinurungan River. So kaya giraray igwa po kitang mga i-distribute na mga envelope para sa mga candle sponsors. Available na po ini sa tuyang opisina. Pizza 18, magkakaigwa ning orientation ang SKK igisa sa tuya, alas 8 ning aga hasta alas 3 ning hapon. Siring man po, nagpadagos kita naghahanap din mga gustong magserbe sa parokya. Sabi ta subago ang pagtipon ning kayamanan, bako sa ng financial, material, kundi sa paagi nin pagserbesyo. O si mga aki, na mga aking lalaki, bakong babae, kundi lalaki na gustong magserbe sa parokya bilang mga sakristan, magdulok na lang po kamo kay Francis Bulalin. Siri man po sa music ministry, si mga choir, o ngunyan, maringan tayo kitang 1,000 na choir ngunyan. Pero matibayon, ano? Magdulog na lang po kamo kay Jo Marie. Kansarong Domingo, 8,000 si sa tuyang choir. Ngunyan, 1,000 na sana. Nagdadagdag, nagdidikit. So, dahil manasiruhan. So, kaya po si mga gusto po maglingkod sa parokya bilang choir, magtipon po kamuning kayamanan sa langit sa pagtaukan sa indong mga golden voice para sa kahadian kan sa tuyang kagurangan. Salamat po sa indong danay na pagsuporta, ipag-anduyog sa mga proyekto asin aktibidades kan sa tuyang parokya. Diyos po ang magbalo sa indo gabos. Matindog na po kita. Ang kagurangan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan. An Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Magdanay kamo sa pagkamot sa Dios asin paglingkod sa kapwa. Salamat sa Diyos.